Oke, Sista Lovers, iha ita-nia segmentu segundu ida-ne'e, ne'e mós lalakon interesante. Tanba sá ha'u dehan nune'e? Tanba ita sei bá haree hamutuk informasaun ida ne'ebé liga ho ita-nia kantór artista ida ne'ebé maka famozu tebes iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Ita-nia artista ne'e ho naran Katong. Katong artista ida ne'ebé mak kria múzika barak ona. No nia genre ne'ebé nia foku liu ba mak genre rap. Ita-nia kantór Katong mós koñesidu ho naran King of Metáfora. Sista Lovers sira kuriozu liután? Ita bá asiste hamutuk de'it vídeo badak ne'ebé mak ami sei oferese. Mai ita bá cek hamutuk. Ya Sista, husik tiha informasaun mundu estilista no dekorasaun, ita hakat fali ba segmentu daruak. Iha informasaun segmentu daruak nian, Sista sei fó sai kona-ba servisu arte, halai liu ba performa múzika rap. Nia mak Katong, joven foin-sa'e ida ne'ebé hahú explore nia talentu husi ki'ik kedas la'ós de'it kanta, maibé nia mós bele dezeña. Hatene rap husi ki'ikoan kedas. Komesa tama ona dapur ne'e, la sala 2017, 2017. Ya, 2017 sih. Halo ha'u gosta múzika rap. Apá, tanba nia uluk ki'ik nia toka rap, múzika rap. Ha'u boot ho rap de'it. No artista ida hakarak halo atu rap mak Wagner, Triple X Temptation. Kuandu Timor, ya uluk kan ya skena rap indústria ne'e kan ita haree uluk ne'e Black Jesus mak hanesan hamanas uluk gitu. Live, wainhira live drop ne'e diss track ba Zé Low ne'e. Terus ne'e komesa rap barak, barak, barak to'o hanesan ne'e, hanesan skena rap iha Dili ne'e, Dili, Timor luan tiha hanesan ne'e. Maneira hakerek múzika rap ne'e, ha'u la hatene, ha'u hanesan ema barak mak bolu ha'u dehan na'in ba metáfora mós lae. Só ke ha'u gosta uza sistema ida hakerek uza metáfora. Metáfora ne'e hanesan nia hanesan konteks ida iha rap, hanesan kan iha barak wordplay, metáfora, punchline. Ha'u gosta liu iha metáfora tanba ha'u gosta falun iha fuan. Ha'u gosta falun buat sira. Ninia ezemplu hanesan ha'u-nia flow xoke hanesan Pikachu, ha'u-nia flow moras la'ós Hachu, hanesan ita falun buat ida ke halo ema tenke siik fali gitu. Lae hanesan bele cek ha'u-nia múzika influénsia de'it. Husi ne'e mak halo ema hatene katak metáfora ne'e mak hanesan tuir ha'u sih. Tuir ha'u sih. Ya Sista, motivasaun no inspirasaun husi nia aman, Katong hahú brani atu espresa sai nia sentimentu liuhusi múzika. Ema koñese Katong na'in ba metáfora, no nia mós iha múzika hamutuk 30 resin. Múzika ho títulu Influénsia, ne'ebé deskreve ba realidade moris Katong nian. La'ós múzika rap de'it mak nia gosta. Katong mós hetan influénsia husi genre seluk. Hanesan pop, punk rock, aumenta referénsia hodi hakerek no halo aranjamentu ba ninia obra rasik. Ida iha ha'u-nia kanál YouTube ne'e, lai mixtape, ai, lai. Sentidu, Sara. Mixtape pertama, ai, mana? Kada 20 resin, 30 resin tiha ona. Ne'e ida iha ha'u-nia kanál. Ida lakon mós barak, ida seidauk drop mós barak. Ya, barak. Ka everyday halo múzika, hadeira mai halo múzika. Ha'u toba halo múzika. Mood lae halo múzika, mood halo múzika. Estúdiu iha Portland kedas. Boot iha múzika laran. Influénsia. Influénsia. Influénsia ne'e mak halo G-Man, pas hatón pernah foka ha'u ne'e. Ya, ida-ne'e mak halo. Influénsia ne'e mak halo. Influénsia, ya. Tapi influénsia ne'e mak foin, like Timor hatene gitu. Tapi kalau múzika ida halo famozu iha skena rap de'it ne'e, ha'u-nia múzika antigu ida judul Yeah Boy. Ne'e hanesan múzika ida ha'u hakirak, ha'u hodi subgenre hakirak ne'e tama iha mundu rap. Ai, barak loos. Ha'u ne'e, ha'u gosta mistura gitu. Ha'u gosta kahur rap ne'e ho buat barak gitu. Ha'u gosta hanesan halo indie pop, ha'u gosta halo punk rock. Ha'u-nia mixtape iha rua ne'e, mixtape ida kedua ne'e, naran Everybody Got Their Own Story ne'e. Ne'e emo de'it. Ne'e mesak emo de'it. Ha'u-nia mixtape ida Dopamine mixtape ne'e punk rock. Ha'u mix punk rock ho rap. Tanba ha'u hanesan ha'u ladún boot ho rap juga sih. Hanesan uluk ki'ik ne'e ida apá toka mak Eminem de'it. Mós barak liu apá toka ne'e mak Avenged, Linkin Park, Blink-182. Jadi hanesan ha'u boot rona ema banda sira. No to'o ikus ha'u fans rap. Entaun ha'u-nia maneira hakerek, ou ha'u-nia maneira, no, ou ha'u-nia maneira atu delivery ha'u-nia múzika ne'e, ha'u gosta liu ho maneira ida modelu hanesan ema banda sira. Maske ha'u rapper. Sista Lovers, múzika sai hanesan ai-moruk ba katon. Múzika rap sempre espresa sai ema ida nia sentimentu, bazeia ba faktus reál ne'ebé iha. Katon hateten, se la iha mundu múzika rap, nia sei halai ba dezeña. Tuir nia aman nia dalan, maski dezafiu oin-oin ne'ebé nia hasoru, Katon nafatin iha planu hodi kria obra. Hadeer husi toba fatin, buka referénsia hodi kria múzika, no molok atu deskansa kalan nian, Katon nafatin uza ninia métodu rasik hodi kria múzika. Agora daudaun ne'e Fotosinteze, 100.000 views iha YouTube. Tapi ba ha'u views la penting sih. Tanba ha'u halo rap tanba ha'u gosta de'it gitu. Tanba múzika ne'e mai ha'u hanesan ai-moruk gitu, kura ha'u gitu. Jadi, ya, views, views ba, la haree, la haree ba. Di'ak kan? Like, ha'u-nia drop aja gitu. Pertama kontente. Segundu triste uitoan tanba hanesan ne'e. La'ós dehan ha'u la gosta, la'ós dehan ha'u triste tanba ha'u-nia views barak, lae. Ha'u triste tanba ema rona, tanba múzika ne'e gaya de'it. Ema nunka foka liu ba kle'an ba lirik ida ha'u hatete. Ezemplu, hanesan influénsia ne'e, ha'u nunka fiar an dehan nia atu booming de'it. Tanba momentu ida ami grava iha Franco ne'e, só Franco mesak mak dehan múzika ne'e sai booming. Ha'u ho ha'u-nia kolega Sensi dehan hanesan ne'e. Nah, múzika biasa, tanba múzika ne'e ha'u diss ha'u-nia apá. La'ós diss sih. Diss ne'e trata fali la'ós. Múzika ne'e hanesan hato'o sentimentu moras husi oan ida ba aman. Tapi viral. La'ós diss apá, diss ne'e termu kasar liu. Diss ne'e hanesan kasar liu. Hanesan ezemplu, hanesan sentimentu moras ho odi ida nia oan fakar ba nia aman. Tiba-tiba viral de'it. Jadi hanesan múzika ida ke ha'u kuandu halo, wainhira ha'u nervozu mak ha'u halo, ha'u yakin nia akan viral. Ya. Pas drop tiha liu tiha semana rua hanesan ne'e, apá telefone ha'u. Apá rasik telefone, apá dehan hanesan ne'e. Ó diss ha'u karik. Entaun ha'u la diss ida. Ó rap lai ka ne'e ba ó diss ba ha'u. Entaun ida influénsia nusá? Nah, ha'u la diss, ha'u cuma hakerek buat ida ha'u sente de'it gitu. Be viral kan, ke ita fó sala, fó sala ema ida rona. Tapi, lae, mana mungkin fó sala fali ema ida rona. Tapi hanesan influénsia ne'e, ninia kle'an liu kayak influénsia ne'e hanesan múzika triste, ida ke kura fali ema. Jadi hanesan ha'u-nia moras ne'e kura fali ema nia moras gitu. Ne'e mak ne'e viral ke hanesan ne'e. Tanba rap ne'e ó tenke kanta buat ida real. Ó tenke hatete buat ida real. Hanesan mana mungkin. Ezemplu hanesan ha'u pernah ko'alia ne'ebé mana. Ezemplu hanesan iha ha'u-nia lirik ne'e kan ha'u temi dehan ha'u-nia ai-moruk la'ós husi farmásia. Memang ha'u kuandu moras ne'e ha'u la gosta bá konsulta, ha'u fuma de'it. Kuandu stress ha'u fuma de'it. Ya, kayak gitu aja. Maksudnya ita tenke hakerek buat ida faktu. Ita labele bosok media untuk views. Ya, paket kuat. buka referénsia. Buka referénsia. Iha mós hanesan dezafiu agora lae, só uluk. Uluk kan estúdiu ida de'it, rap sei menus. Entaun hanesan ita atu hetan wawasan luan ne'e araska loos gitu. Jadi hanesan agora mak, jadi hanesan agora ne'e ha'u sente dezafiu la iha, tanba agora ne'e buat hotu tasak tiha ona. Beatmaker mós barak tiha ona, estúdiu barak tiha ona. Só ke hanesan dala ruma ha'u sente heran uitoan tanba wainhira hanesan rap ne'e tasak tiha ona, ema barak anggap dehan gampang de'it gitu. Hanesan sira tuur, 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 halo múzika drop de'it, drop de'it, drop de'it. Tempu 2017, 18 ne'e, estúdiu susar, estúdiu ne'e kasar, hanesan ó la hetan albiu ida. To'o agora, ne'e mak agora to'o ha'u halo tiha estúdiu iha uma de'it. Moris. Moris nafatin. Tapi, kuandu rap mak la, paling ha'u sai tiha outdoor. Ya. Tanba ha'u kan, like, ha'u gosta arte, ha'u gosta pinta. Jadi, kuandu rap mak la iha, paling ha'u tato ema. Ha'u tuir apá nia dalan. Ya, kayak gitu kan. Pokoknya yang penting labele mate de'it. Ó joven la tau mate fali. Ah, lae. Uluk loos, uluk loos, uluk loos ne'e, ha'u tama estúdiu pertama ne'e iha ha'u-nia tiu nia estúdiu, MD Plus Studio. Depois ami bá iha Amubere. Ó kuandu rapper Timor mak ó la hatene Amubere, entaun ó foin mete rap. Hanesan ne'e. Amubere Studio, ne'e legend. Amubere Studio, depois ami bá grava tan iha Black Jesus nia estúdiu. Depois, wainhira ha'u troka naran ba fali Katon, ha'u bá grava iha Nico. Nico nia estúdiu. Lebirak 21 nia estúdiu, shout out. Ha'u grava iha ne'e, ha'u grava mós iha Maun Deni nia estúdiu, Maun Deni Lakoten Project nia estúdiu. Nia prodús ha'u-nia múzika imo barak. Ha'u mós pernah grava iha Sanloko, múzika Mehi Di'ak ida Orbit Six nia, ami-nian ne'e. Ha'u mós grava iha Franco, Mindset Studio. No agora barak liu iha Franco, Mindset Studio ne'e. La'ós ha'u grava tiha iha uma, mak ha'u mix. Kuandu ha'u barak mix, ha'u fó ba nia mak mix. Hanesan ne'e, bá mai hanesan ne'e. Ya, barak loos. Ha'u la hanesan uluk tiha ona, uluk ne'e ha'u gosta drop de'it. Mós agora ne'e hanesan, ha'u hanesan kantein fali múzika hanesan. Hanesan atu drop ha'u-nia múzika ne'e hanesan, hanesan tahan lai, tahan lai, tanba agora ne'e hanesan kuandu ita fó hela de'it ne'e. Agora ne'e ita tenke investe maka'as tutan enerjia hanesan. Tanba kuandu agora mak ita tuur, ita na'an drop de'it, like sama aja gitu. Hanesan untuk apa ó gasta ó-nia letra, ó gasta ó-nia hanoin, hanya untuk drop no la fó dampak ida gitu. Ha'u pernah drop tiha mixtape ida, mas ha'u hapus tiha. Ne'e ha'u toxic loos. Ne'e ha'u kanta tolok de'it. Ha'u temi lia fó mak real. Ha'u sente ha'u hapus tiha. Yeah. Halo video rap, hetan suporta. Ya, husi Rofi on shoot, ya, nia edit ha'u-nia video rua kór ne'e. Ha'u bá shooting tiha mak fó ba nia tau kór. Lae, mós barak ha'u halo mesak de'it. Ha'u-nia telefone ida-ne'e, ho ida Oppo Man, Oppo Man rahun tiha, atu rahun tiha, ne'e rahun tiha. Ne'e mak ha'u, lae, ha'u, hanesan, ha'u gosta halo mesak de'it. Ha'u-nia video barak mak ha'u halo mesak de'it. Shooting uza telefone de'it, edit uza telefone de'it, drop uza telefone. Só ha'u-nia video rua ida konversa ho Tisu ne'e mak ha'u fó ba maun Rofi kar, on shoot kar, ba tau kór. Só ke agora paling iha tinan ida-ne'e ha'u atu drop official music video ida sei. Ida-ne'e ha'u-nia kolega Nelson mak kafe nia video, Stress. Agradese tanba akhirnya bele duni. No mós kuandu indústria múzika mak iha ne'e, la la'ós sente kontente de'it, maibé sente ta'uk uitoan tanba kuandu indústria mak iha ne'e, entaun ita akan kompete ona. Like tanba indústria ne'e só hola múzika ita public rona. Jadi hanesan aban-bainrua kuandu indústria mai iha, hanesan ha'u sira-ne'e atu tama iha laran araska tanba ha'u nunka kria múzika ida tuir produk indústria ne'e gitu. Ha'u hanesan kontra arus gitu. Tapi kuandu indústria tama kan paling Google AdSense mós tama. Jadi hanesan like sometimes kuandu hanesan kuandu nanti mak indústria iha, mak ha'u labele tama ou label lakohi foti ha'u, di'ak hela tanba ha'u bele kria rasik ha'u-nia label gitu. Tanba ha'u hein estrutura de'it atu maneja label ne'e oinsá, marketing ne'e oinsá, bos ne'e oinsá. Ha'u bele tanba ha'u hanesan ha'u bele hatene an katak ha'u-nia múzika ne'e label tiha kan foti tanba ha'u la'ós tuir label, ha'u kontra fali label gitu. Hanesan ne'e. Tapi kuandu indústria mai ha'u happy ha'u. Ha'u kontente tanba ne'e para joven krime menus ne'e. Joven, tanba múzika ne'e mós bele sai aset di'ak ba Timor mós. La hatene, ita-nia ulun-boot sira hakarak. Ita ka bahas sira. Usia kle'an le. Ya, happy, ha'u happy. Tenke, ya, tenke, amen. Ya. Kria to'o mate, ha'u kria to'o ha'u-nia oan iha. Ha'u aban-bainrua kaben karik, múzika ida kaben ne'e, tenke ha'u-nia feto-oan mak kanta. Múzika, pokoknya ha'u-nia oan tenke kanta. Ha'u-nia múzika ida aban-bainrua ha'u mate ne'e, ha'u prepara tiha ona, Veneno. Ne'e aban-bainrua kuandu ha'u mate, mate, ne'e toka iha ha'u-nia rate. Jadi ha'u kanta to'o mate de'it. Ha'u kanta to'o mate de'it. Investe maka'as enerjia hodi kompete iha mundu indústria múzika. Mundu arte mak mundu ne'ebé mai ho identidade atu define ema ida-idak nia karakter oinsá mak bele kria obra ida. Hanesan ne'e. Agora rap ne'e la'ós bakat tiha ona. Rap la'ós talentu tiha ona. Uluk mak rap ne'e talentu. Agora ne'e tudu ita bele halo múzika ne'e. Agora fila ba agora bele langsung halo múzika ne'e. Uluk ne'e lae. Jadi agora rap itu udah bukan bakat. Jadi koko sai buat ida úniku gitu. Para hanesan ó ne'e mencolok, ó labele hanesan sira. Ezemplu hanesan, ema ida hadomi ó, ema ida hadomi ó, ema ida hadomi ó. Ó koko sai fali ema ida, hanesan ezemplu hanesan nia dehan nia hadomi ó, ita fali dehan nia hadomi ó. Ó sai fali ida ha'u sei hola ó. Ne'e para hanesan, like, ó tenke hetan ó-nia an. Lae kuandu ó mete de'it rap, ó kanta de'it, imi hanesan outro kedas. Imi hanesan outro kedas. Imi hanesan outro kedas. Tanba sá mak ha'u dehan tiha ona rap ne'e la'ós bakat. Tanba agora ema kanta la uza tiha ona sentimentu tiha ona. Ya, balu uza sentimentu, balu tuur-tuur, nia la sad ida. Nia la stress ida. Ya, ha'u tuir múzika stress. Jadi, ha'u-nia mensajen lae, untuk apa ha'u fó mensajen sih? Ita hotu, ita kan sama-sama rapper hotu. Sama-sama musisi hotu. Indústria seidauk iha. Jadi, agora ne'e, koko kuda ona. Kuda ona ita-nia mentalitas, kuda ona ita-nia autentik ne'e. Para nanti kuandu indústria tama, ita-nia fatin ne'e iha hotu kedas. Kuandu agora mak ó dehan ha'u hadomi, ha'u hadomi, mak aban-bainrua, ema fó hotu fali ida hola ó. Ó hetan osan dong. Hanesan ne'e. Depois tenke estuda barak liu kona-ba buat ema dehan oinsá. Buat ema dehan estuda sai ona an. Hanesan ha'u karik, katon ne'e ida de'it. Iha timoroan laran ne'e, katon ne'e ida de'it. Mas ha'u hakarak sai, mas kuandu ema temi ema dehan, "Ui, ui, katon kedua ne'e dehan. Ui, ui, Crimson kedua ne'e dehan. Ui, Alex Bahasa Dili kedua ne'e dehan." Sira-ne'e naran boot, hanesan ami sira-ne'e ema hatene tanba ami hakarak sai ami-nia an duni gitu. Ha'u labele sai hanesan Alex, Alex labele sai hanesan ha'u. Ha'u labele kria múzika ida hanesan Alex kria, Alex labele kria múzika ida hanesan ha'u kria. Ha'u labele kria múzika ida hanesan Crimson kria, Crimson labele kria múzika ida hanesan ha'u kria. Jadi nia poin importante mak ne'e, sai ona an aja gitu. Ida-ne'e mak informasaun ba ohin loron nian, espera katak liuhusi informasaun hirak-ne'e bele eduka no motiva ita-boot sira iha minutu balu nia laran. Obrigada i adeus. Yey, obrigada sista, tanba sei nafatin iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. So, ba iha mensajen ba segmentu segundu nian, mensajen ne'ebé ita hetan husi Katon, mak iha ne'ebá nia hateten katak hanesan joven, ita ida-idak tenke define ita-nia passion, ita-nia talentu ne'ebé ita iha hodi dezenvolve. Oke, ida-ne'e mak mensajen badak husi Katon. Espera katak liuhusi segmentu kona-ba DGS no Katon nian, sista lover sira ne'ebé iha talentu kona-ba estilista, moda, múzika, liuliu iha genre rap, imi bele hetan mós referénsia no motivasaun sira liuhusi informasaun refere. So, ha'u Julia Kenidia, hamutuk ho ekipa tomak, hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun. No ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai ho informasaun ne'ebé mak hanesan no fontes ne'ebé mak diferente. Obrigada barak no adeus.